Jadi di luluan na torop di hamu akadamang dainang haanggi lai pinaribot nang mulata margodang manotor macalo godang bolon sebelum tu uduk di ulau tajam jo tua ni godang alani berbaris makadamang dainang udah pasang pintu dijaga jaraknya. Iya. Kami sebutkan kembali sekali lagi yang mewakili Boru Bere di sebelah kiri. Ketua panitia paling ujung sekali, tidak ada lagi di sampingnya. Yang mewakili Boru Bere, baik. Boru Bere di sebelah kiri. Ya. Bertemu ulus muna. Beres? Siap. Halo anak-anak yang cantik, Habonaranon. Bisa dulu nanti masuk ke Pugu Amat ke halamannya. Sementara biar orang tua dulu ya. Oke. Kita mulai acara kita untuk Margodak. Dia mau membuat kursi. Ada orang somar pangidua kami tua mata debata. Asa takas majolo hamu sati hami asa samon sati madingin ma o sati matogu di hamu amam pargot cinami dinalau mangido dohot mangalap tua sian amata namar tua debata tangan dobotohon ujung nai majari-jari jonjok kami dison jumulo hami maksud tadi amam panggual parosi perindah kasih panglokpan natabo nani alam menunggu tinaruan botari asal nakok masar tinggi ulang nakok manang penggabian nakok matung nang parhorasan asal menumpang ma asidirwani di batari bisa kami paden ini huwak kami daw sama perbuai di sakti tung somonoke amang paden ini om padanan nami madugu hamuna tupo bumi alaman nami somonina masa tenang bodima mau lihat tema di hamu suhu nami bison di pasahat tamu pingkan sakti asa songon hatarina tua-tua nama dok dia malak-lakna dia maunokna dia mahatana dia mana nirokna takas mahamu suhu nami marbuah-buah mau lihat tema tutu pada nami sukun matutu sukun munai marakup do nauli mardonga do tutu nadenggan syakup ni donga sama naudur si udur songon namardalan nung ngatakas inna purba tu makasama ujung akola nung ngatakas raja manukun hami petakas ma marboa-boa raja nami songon nabi nereng muna jonjok kami dison salu na namarha anggi suang songoni akai boto nami lain nami dohot bere nang ibe bere namar sadatahi doroha nami raja nami imam mengulau pesta bonataon pumuan malau boru bere sejabodetabek dalam nami mandok moliate tutuhani tarumobi na naung boy tabolus pandemik covid 10 di tanah salpu dohot nalau dalam nami mangido pasu-pasu siat tuhani marhite uning-uningan tunai sayang dia matutu marition godang sa bangunan atapatupa apalah ditikyon makkorhon ma akapasu-pasu jala dapok mana niluluan jupa mana jinalahan matutu gabi niula sinur manang pinahan gabi matutu aka peparan ni malau raja tujulanon aka generasi napistar gabi generasi emas marpangkat napasi dohot di aka pembangunan nabinain ni pamarentah ta dohot pemajuan nang membangun negara nata haolomion suang songoni nang pangurus Pulau Bore na baru dilantik sadarion nagabi uluan nami asa di bagas alas niroa dot hasa daun niroa nasida mengurusi kuman nami
tuari namangi Himmat itu. ido asa hukum kongko hami hamu apala ditikyon asa hamu nama patol hasoni tu amata nomor 2 di bata asa anggiat ape mai di peparan ni Malau Raja ape matutu di abarani peparan Pulau Bores di Jabodetabek jala sisada roha masih tukul-tukul Himmat itu. molo nama nukum mahamu pada nami ido alusna butima Mauliate ma dia musuh nami di buah-buah muna. Biari nauli di bulan adengganon di tau parasianon. Di gokon jojo muna nung ngasa beha. Imahami song opatin. Di lamang ulau ta dia pala sedarion. Songon hatan pinggan sakti na pinasa mo naman. Ison marision moras pir. Asa firma poki bahul-bahul pas salongan firma tokto di muna sudesu nami lucu-lucu nang pangomongan ison arong napuran sirarauruk asa napuran tano-tano rangging marsiranggongan tung badat tay betok pada udaw topik tay ma totong marsgonggoman asa tapuna isibagading di dolo natok pangiringan horas nawan tong namarhamarangi horas hamu marsibay rigiringan songoni ma hatana amang songon dalat ta martangiang kamat tadi bata marhite-hite gosi-gosi nami di begas tikyon asarak martangiak kita to mat tadi bata hot mahamu di hajong-jongan muna asarak martangiak kita marhite-hite gosi-gosi na pinatupanyo puta si jolo-jolo tuboy ima dalat ta martangiang rak martangiang mahita asahu patu pahami songon godak si pitu tilili natinonahon no puta muda jadi kita horasnya orang tua itu mamat Ramadan, kohong mahina bisa ada doa. Anon di makianlah asal mami itu amal lawan itu Ramadan.
tadi bata anggian mahide tentang yang tadi batas tikion dior perdalan sudah ulo tadi batas tikion sonari ko pasahatan matu hawama pangido aku mator-tor na naik si tortoran mo na sido ko to hari Mulai dia mah tutup pada nami.